Pamirsa, Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, ring sawatara wewidangan ring Bali nyiagayang petugas antuk nampenin pikobet luwu ring pesisi, utamanyane ritatkala pangrauh sasih sabeh tur agengnyane kawentenan luwu sawilang panguntat warsa. Indike inucap kawedarang Kepala DLHK Provinsi Bali, Made Rentin. Sampun ketah kapanggih sawilang panguntat warsa, sawatara wewidangan ring pesisi ring Bali, pamekasnyane Kuta, Legian, Seminyak, Sanur miwah ring Gianyar Bali, mawali kapanggih akeh luu kiriman, utamanyane ritatkala pangrauh sasih sabeh. Ring sajeroning pangupaya nampenin pikobet punika, DLHK Bali sampun ngawit nyiagayang personil ring sawatara kabupaten kota, maprakanti sareng kepala dinas sane mapaiketan. Manut Kepala Dinas DLHK Provinsi Bali, Made Rentin nugesang, paiketan dane sampun maprakanti sareng Kepala Dinas Sosial Kabupaten Kota ring Bali, antuk nampenin pikobet sane sida kapanggih ring pangrauh sasih sabeh sane katarkayang mamargi bulan November kantos Februari 2026. Tios nyiagayang personil, DLHK taler nyiagayang piranti rumasuk alat berat. Lianan punika, DLHK taler pacang maprakanti sareng BMKG antuk nguningayang cuaca ring Bali. Kami mengkoordinasikan seluruh jajaran Dinas Lingkungan Hidup Kab Kota seluruh Bali untuk mengantisipasi berbagai kemungkinan yang terjadi. Salah satunya adalah antisipasi musim hujan yang akan tiba. Salah satunya hari ini di sepanjang Pantai Kuta kita melakukan apel kesiapsiagaan. Ini bisa jadi terjadi tidak hanya di Pantai Kuta dan sekitarnya, tetapi juga di seluruh pantai yang ada di Provinsi Bali, Denpasar, Gianyar, Klungkung, Karangasem, termasuk Jembrana dan Buleleng. Oleh karena itu, teman-teman menyiapkan dua hal, kesiapan personil di satu sisi, kesiapan peralatan di sisi yang kedua. Termasuk dalam waktu tidak terlalu lama kami akan melakukan rapat koordinasi gabungan, terutama meminta arahan dari pihak BMKG wilayah 3 Denpasar tentang potensi dan antisipasi curah hujan yang begitu ekstrim yang perlu kita siapkan dan waspadai di seluruh daerah di Provinsi Bali. Nyelehin saking warsane lintang, kawentenan luu sane kapanggih ring pesisi nenten langsung kakirim ka TPA suung, nanging pacang nglintangin pola pencacahan. Manut Rentin, luu saking pesisi ketahnyane muatang penampen khusus. Sakadi warsane lintang, luu kiriman ring Kuta sida kapupulang kantos 7000 ton, durung luu kiriman saking sawatara pesisi tiosan ring Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV.